Prevene kazu violénsia doméstika iha sosiedade nia leet presiza ema hotu nia kontribuisaun, la'ós parte ida de'it. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Rede Feto Timor-Leste, Zélia Fernandes, ba jornalista iha Farol, Kinta ne'e. Nia dehan Rede Feto Timor-Leste nu'udar rede referál, organizasaun ba sombriña ne'ebé hamahan membru 47, no membru sira iha própriu hodi halo servisu ba área ida-ne'e, no fó protesaun ba sobrevivente violénsia bazeia ba jéneru no violénsia doméstika. Atu dehan katak sin, Rede Feto Timor-Leste nu'udar mós membru rede referál, no nu'udar organizasaun sombriña ne'ebé hamahan membru 47, ami iha ami-nia membru sira ne'ebé própriu halo duni servisu ba área ida-ne'e, protesaun ba iha sobrevivente violénsia bazeia ba jéneru no violénsia doméstika ninian. Ita rekoñese katak loos duni, husi loron ba loron kazu ne'e hahú sa'e beibeik, ida-ne'e la'ós hanesan ohin ha'u dehan ona, mós ha'u hakarak atu reforsa fila fali. Ida-ne'e la'ós própria responsabilidade Rede Feto Timor-Leste nian mesak, no organizasaun feto sira ka sosiedade sivíl nian de'it, maibé ida-ne'e ezije partisipasaun ema hotu-hotu ninian. Nia mós iha esperansa katak iha alterasaun Kódigu Penál ne'ebé sei mai iha ona Parlamentu Nasionál, sei reforsa liután atendimentu no protesaun ba sobrevivente violénsia doméstika. Aleinde ne'e, Sekretáriu Estadu ba Igualdade, Elvina Sousa Carvalho hateten, atu luta prevene violénsia doméstika, presiza ema hotu nia kontribuisaun. Emerenciana Pinto, STL News.